Atatudou d'ar pevarzek a vez c'hwevrer e vo gwen an amouroze. Neuze, emañ vont da farda ur rol meuzioù evit an darvounman. Don dei! Neuze kinnig a ran dor ur cocktail gant champagne, flamboise, citrons a grenadez. Evit an digor pred e vo ur carpaccio boueden sant jakez gant mangez. Evit ar penveuz e vo ur tartar eo get gant avoukez a riz. Hag evit an diben pred e vo ur skanvadel flamboise giz ur tiramisu. Kanon digor! Evit ar cocktail lakit ar grenadez e foñs ar veren gwin champagne, skuldit ar chug citrons hag ar chugont flamboise veren, hag evit echui skuldit ar gwin champagne fresk. Setu, preste ar cocktail. Evit an digor pred, kemerit div grogen sant jakez fresk a digorin nei. Ur wech digoret ar grogen sant jakez, tenit ar bouedru gant ur gontel, ha kemerit ar voueden gant ul loavraz. Grit ar memeustra gant an eil grogen. Man e oizit ket pe neus digeri ar grogen gallout a rit ad kavout tutoioù war YouTube. Ul liamm a relit ad kavout dindan ar video. Netit ter wech ar voueden sant jakez. Dibluskit a trorit ar vangezenn, gant un didormeur rond, didormit ar vangezenn a grit lanennigoù fin. Peurest ar vangezenn a zervijo evit an diben pred. Kemerit ur voueden sant jakez a trorit nei e lanennigoù fin. Grit ar memeustra gant an eil. Evit echui lakit ar mangez war ar grogen, ha gwiskin nei gant ar voueden sant jakez. Temzit gant an ilien soja sukret hag a florolenn. Kinklit ar carpaccio gant grenadez. Gallout a rit servij ar carpaccio gant saladez. Evit ar penveuz, kemerit ar pavez eog ha tenit ar groc'henn. Trorit an eog ha dammoù bihan,
Lakid an eog en ar volen a grid ar meustra gant an eil pavez. Ur vez troret an daou pavez eog, ouzhpenit div loyad vraz eoul olivez, div loyad vihan chug citrons, div loyad vihan ilien soja sukret, pevr, holen, a greun sezam, meskit, filmit a lakid ar yenerez e padon ur vez. Lakid ar riz poazet en ur volen, ouzhpenit div loyad vraz ilien soja sukret, ouzhpenit greun sezam a meskit. Ouzhpenit holen a pebr a meskit ur vez diwezhañ. Kemerit an avoukez a troc'hin nan e daou. Diveinit an avoukez a trorit an di a-barzh. Lakid boueden an avoukez en ur volen, ouzhpenit div loyad vihan chug citrons evit ma neve feket oksidet an avoukez. Bremañ vo fardet ar chaoz. Kreget da diskolpañ ar krak si voulez. Hag ar perisil plat. Laked ar perisil plat hag ar krak si voulez, assemblez gant an di en fresk. Ouzhpenit div loyad vin chug citrons a meskit. Ouzhpenit holen a pebr a meskit. Kemerit ur c'hell pastezerez a lakid nan e kreiz an asiedet. Lakid ur gwiskadrez da genta a pladit gant an tu baote deus al loa. Lakid an avoukez a pladit nan ivez. Echuit n'ar ouzhpennañ an tartar eog. Tenit ar c'hell dousik evit ma chomfe stak pep tra. Servijit ar chaoz war an eog ha kinklit gant krak si volez a perisil plat. Setu, preste an tartar eog. Evit an dibenn pred, kemerit peurest ar mangezenn a zo bet implijet en digor pred a troc'hin anezhi a dammoù bihan.
Ouspenit di ou loyat vin chuk citrons, vin maneve feket dioxydet ar mangezen. Basit an dien mascarpone, gant an dien bouf hag ar sucre betek ma vefe e on ene. Ouspenit tamm a tamm ar chugont flamboez a meskit gant ar spanel. Kemerit ur volen a skuliet ar gwin champagne ennañ. Soubit ar gwispid roz giz reiñs er gwin champagne a lakine er gwerennigoù. Ouspenit ur gwiskat skanvadel flamboez Ouspenit ar manguez an nevesit an oberat aden. Plenit evet ma vefe engal gant bordou ar gwerennigoù. Ma vez skanvadel en diavez eus ar gwerennigoù netit gant ar paper kegin. Echuit en ur lakan manguez ha kinklit gant grenadez. Lakit er yenerez a raok servij. Setu, preste an dibenn pred.